Buenas tardes, acá estamos con la aspiradora robótica de la marca N-Top y vamos a revisar los ítems que vienen con ella en su compra. En la compra se va a incorporar obligatoriamente el manual del usuario, así como dos aspas de repuestos, un cepillo de limpieza y un filtro de limpieza de repuesto. En este caso incluimos la aspiradora que ya viene incorporada con el filtro correspondiente para su inicio de trabajo y sus aspas preestablecidas de fábrica para su operatividad. Tenemos la fuente de alimentación con su adaptador, tenemos la fuente de alimentación, la que más adelante le vamos a estar explicando su función, y lo que sería el control de operatividad de la misma. En este caso, luego de haber conectado nuestro toma a un punto de electricidad, conectamos la base del cargador. Sobre dicha base va a descansar sobre las placas metálicas en dichos contactos nuestra aspiradora. En este momento indica que inicia el proceso de carga. El tiempo de carga de la aspiradora oscila entre 3 a 5 horas, promediando las 4 horas. Es recomendable totalmente dejar que la primera carga o carga excitacional sea de manera completa, dejar que durante las 4 horas continuas la máquina pueda recibir carga completa. La otra recomendación que se va a hacer de la aspiradora es que al momento de estar ubicada en el piso, la base de carga, al momento de iniciar el trabajo, la máquina se haga desde la misma base. En estos momentos le vamos a proceder. Primero les voy a indicar el switch de on-off. Ella viene por defecto en colocación off. Vamos a pasarlo a la posición on. Podemos colocarlo en el sitio de carga. Y al dar inicio, ella va a salir de su base de carga y va a poder hacer el trabajo continuo. Esta aspiradora tiene un proceso o un sensor de anticaída. Así como pueden ver en esta mesa, ella en ningún momento va a hacerlo, ya que sus sensores giroscópicos y sensores anticaída siempre van a estar activos en la parte frontal de ella. Al momento de iniciar su trabajo, la máquina se recomienda encender en la fuente de alimentación, debido a que al ella estar en su jornada y tener un nivel de carga bajo, ella automáticamente va a ubicar su base de alimentación para procesar o iniciar su proceso de cargado. Por eso se recomienda el inicio de la máquina de su trabajo, hacerlo desde la misma base de alimentación para que ella pueda ubicarla y pueda volver a ella cuando su nivel de batería sea bajo. Ahora, mantenimientos de la máquina. En esta forma nosotros podemos hacerle un mantenimiento preventivo a nuestra máquina. Extraemos el receptor de la suciedad. Acá podemos abrirlo y podemos hacer la primera operación de limpieza, que sería extraer todo lo que ella ha aspirado en su momento. Posterior a esto, en la parte trasera, retiramos el lecho filtrante, el cual puede ser limpiado a través de pequeños golpes en cualquier objeto. Recomendamos los golpes en cualquier objeto y no un sopleteo por cualquier tipo de compresor, debido a que puede dañar el grosor de partículas que permite el filtro o el papel filtrante retener. Este receptáculo también podemos retirar, tiene una pestaña en la parte inferior, podemos retirar también para hacer una mayor limpieza. Posteriormente solo colocamos, volvemos a colocar el lecho filtrante con la cinta para extraerlo para la parte externa y volvemos a colocar nuestro filtro
en nuestra